Pa duna balor na nos historia, Team Diescinco a cuminsa cu un segmento dedica na nos monumentonan. Awe nos lo tin un monumento un poco diferente pa conta bo di dje. No solamente edificionan ta wordo considera como monumento, pero tambe obhetonan. Awe nos lo conta bo di e commandeursgravennan riba nos isla. E segmento aki ta uno presenta pa Aruba Investment Bank, e banco cu un compromiso cu Aruba su futuro. E santananan di Commandeur riba nos isla ta data di siglo diesnuebe y probablemente tambe di siglo diesocho. E grafnan den forma mitar cilindrico riba un fundeshi y e color blanco di kalki ta hala atencion asina cu bo pasa den cercania. Na Aruba tin algun lugar na unda cu bo por mira grafnan di Commandeur. Un di nan aki na Cerro Patrishi. E santana aki ta consisti di diesseis graf di Commandeur caminda cu tanto e Commandeurnan y nan famia antes tabata worde dera. E grafnan di famia tabata keda poni den cercania di e cas di e Commandeur. Hopi biaha e kasnan ta ta situá riba seronan serka di Oranjestad pa ora ku barko deskonosí drenta nos waf, e komandeur lo por yega liher na Fort Zoutman. Historia ta siña nos ku Hendrik Martens tabata e promé komandeur di Aruba i ku te ku aña 1848 mandatarionan di Aruba tabata karga e título aki. Den ningun di e santananan di komandeur riba e grafnan ya bo no ta haya e nòmbernan di e komandeurnan mas. Algo partikular di esun aki na Sero Patrishi ta ku si a logra rekobrá un di e nòmbernan di e komandeur. E nòmber? Manera nos por mira, Simon Plats. Mayor Plats tabata un komandeur ku a goberná Aruba di 1826 pa 1827. E santana di Sero Patrishi unda ku e ta sosegá aden ta unu di 800 meter kuadrá, rondoná pa un trankera di kadushi i transhi pa asina protehá e santana. E otro teksto konosí a desaparesé alrededor di aña 1950 i tabata di e komandeur Jan van der Bies, ku a fayesé na 1782, pero esaki den e santana di komandeur na Hato. Un otro santana di Commandeur cu tambe ta conoci aki riba nos isla ta esun aki na Hato. Nos tin cu bisa cu aki ta un santana un tiki mas grandi, uno cu ta consisti di 23 graf, pero cu un constelacion un poco peculiar, como cu den e cura nos ta haya 14 graf, algun riba fundeshi pero otronan completamente riba flur. Tambe pafo di e cura Cuater otro graf riba fundeshi, pero mas patras cinco otro graf completamente riba flur. Kico esaki ta nifica y dicon esaki ta asina, ta preguntanan cu sigur henter comunidad ta puntra. Tambe loke por a nota ta cu e grafnan tur ta poni cara pariba. E grafnan aki tur di diferente tamaño, pero construi di piedranan di mondi. Esaki tabata keda blanchá ku kalki ku tabata dun'é e kolor blanku ku te awe nos por mira. Pa duna kontesta na e forma pekuliar kon e grafnan ta ubiká, tur indikashon ta duna ku esnan derá huntu ta komo ku nan ta famia direkto. E santana na Cerro Patrishi a keda restaurá na aña 2004 i esun na Hato tambe a haña su debida restaurashon na aña 2006, 2007. Esaki ta un di e poko símbolonan ku nos tin riba nos isla di e temporada kolonial di pais Aruba. Nos por bisa ku den korto tempu esakinan lo bolbe haya nan debido atenshon. E segmento aki ta uno cu a keda presenta pa Aruba Investment Bank, e banco cu un compromiso cu Aruba su futuro.